malusi sinqwena njalo Nkosi salusele kwelo hlelo sakhele ubuhlanti Yesu wethu wasithenga kwaphela Yesu wethu wasithenga kwaphela singabakho mhlobo wethu sigcine endleleni sikhusele esonweni sifune sakunxaxa Yesu wethu sibe sakuthandaza Yesu wethu sibe sakuthandaza Jesu kumhlobo wami isihlobo esithandekayo uhola impilo yami ngobuhlale seduze Jesu oyinkosi yami inhliziyo yami kuye angisoze ngimulahle Jesu kumhlobo wami
sengingqolile. Hallelujah, hallelujah, Thuto, hallelujah, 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 Musu, hallelujah, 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 Jehovah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zuha, Zuha, mule beli Zuha, Zuha mamuso, reza jinunyani, gopelo ditari, miloni intrahe, bako momilapo, huba kwa kosi. Hallelujah, hallelujah, Thuto, hallelujah, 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 Jehovah, hallelujah, hallelujah. Zuha, Zuha, mule bedi Zuha, Zuha mamuso, reza kwa jitabe, bila diabaka, piri dialira, seni diabopa, huba kwa kosi. Hallelujah, hallelujah, Thuto, hallelujah, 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 Tsalo kebitsa wena uma meletapelo unku kremurena nenswe la kalifihle tulong ya mohau ali kelifingele hala lelon saha Aritepe morena utaritidisa moha utawuyena utaripidisa dibin taruna toshe warina mulena lima twenye homoshe utarilukula Hoja ukaribala mila tuyaruna rike kerapunyuha bila haumurena dibin taruna toshe warina mulela lima twenye homoshe uta rilu
Milatu ya runa Rike kerapunyuha Bila haumurena Impa buhane baho Liha bukatuta Buti wakimuhau Hari sukuluha Impa buhane baho Liha bukatuta Buti wakimuhau Hari sukuluha Bupahamo bamuhau Buparaba liratoho Butaloba tukuluho Tepiso esafeli Bupahamo bamuhau Buparaba liratoho Butaloba tukuluho Tepiso esafeli Bupahamo bamuhau Buparaba liratoho Butaloba tukuluho Tepiso esafeli Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs wa moheleile hape hoseng hona sabateng se halalelang sa morena wa rona le mmoloki Jesu Kriste, amen. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o ntseng re le bapalla ona ka nqeo ka ho lona le rona re thabile hore be le ntse le re le na le rona ka kwano. Ka nako ena ke nako e mone ke e ratang haholo ke nako e mona ya bontwetsi le bompepua le bo quieta le bo bokhule kaofela ya hore ba tlo mamela thuto ya bana re nkile fe pina e mone ya lone e monate he metswalle ya ka ha ntse le atamela jwalo pina yane e monate ke ena he. Great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. Thuto ya rona ya bana ya hoseng hona re tla e fuwa ke Auntie Pulane Sekopa. Auntie Pulane ke bana he batho ba hao a ko bue le bona hoseng hona mme wa ka. Sebaka ba batle sabateng sena se halalelang sa ntate Modimo ke a le dumedisa nna ka lebitso ke Auntie Pulane Sekopa. Kajeno ke nna tlo letsetsa Bible story pale ya lona ya bana hakere jwale pele re ka ra qala ho bala lentswe la ntate Modimo ha re kwale mahlo re rapeleng. Tate ya Musa ya mohau ya Modimo Jehova Molao wa bophelo hoseng ha letsatsi la kajeno la Sabata ke rona bana ba hao re leboha pabalo le tshireletso ya hore ebe o re tsositse ho la ha baballa bosiu bo fetileng mme ka motsotso ona ha re tla re ithuta lentswe la hao ntate theolela moya wa hao o halelela ka hare ngwana e mong le e mong ya mametseng ditaba tsena bula dipelo tsa rona bula ditsebe tsa rona bula dikelello tsa rona
go amohela lentswe la gago go leng gole Ntate Modimo dipatlelong tsa dipelo tsa rona gore re seke be ra le lebala. Tsena re di kopa o leba ka bitso le matlha le bona le bophedisanong Jesu Kriste. Amen. Jwale story sa lona sa tsatsing la kajeno re se fumana bukeng ya Baahlodi chapter ke 14, kgaolo ke re tla qala kgaolong ya pele, re theohe ka yona re tla fihla kgaolong ya boraro. Ditaba tsa rona haholo di kgaolong ya boraro. Jwale ke tlo e bala ka sekgowa bana ba le ntshwareleng ha bohloko fela le ntshwarele ke tlo e bala ka sekgowa, empa hee ke kopa le tle le re bo mme le bo ntate le bo mami le bo daddy le bo papa kaofela ba mpe ba le ba le lena ka Sesotho ha utlwana. Re le ka sekgowa e re, and Samson went down to Timnah and saw a woman in Timnah of a daughter of the Philistine, and he came up and told his father and his mother and said, I have seen a woman in Timnah of a daughter of Philistines. Now therefore get her for me to wife. Then his father and his mother said unto him, Is there never a woman among the daughters of thy brethren, or among all the people, that thou goest to get a wife of the uncircumcised Philistine? And Samson said unto his father, Get her for me, for he pleaseth me well. Kgaolo gona ke la ka re e kae go ena ya boraro. Ntate Modimo a hlanofatsa pala lentswe. Mantswe e hlileng ke a batlang haholo ke mona mareng she pleaseth me well. O reng wa nthabisa, wa nkgahlisa, wa ko wa nthabisa. Le he story sa Samson ha ebe la mo hopola he ke re hopotsa hanyenyane fela. Samsoni o ile a tswalwa lelapeng la ntate Manoa. Ha ntate Manoa mona o sena ngwana ho hang. Yaba ntate Modimo o hore o tla fa ntate Manoa ngwana wa moshemane. Ngwaneng wa moshemane o na a tliseditswe lefatsheng haholo ke ntate Modimo hore e tlo ba monasarata wa hae ya tla lopolla setjhaba sa Israel ho Mafilistine, be sa le Mafilistine ba lwantsha tsatsing le leng. Jwale Samson e ne tlo ba ena a tlotla a ba pholosa. Jwale Samson ha le bonyane ntate Modimo la re morwa ha se ka tswa ska kutua ho ha ba batswadi ba hae ba mokuti le ena a sa le moholo ya bontsha etsa bang o ntsa sa kuti. Ya fihla nako ya go jwale a nyale a sa le moholo a jwetsa batswadi ba hae he go batla ho nyala ke mona mahala haholo ba nyala kae hona mane direng mo ntate Morena Modimo a na mo entse hore tlo tla tshireletsa setjhaba sa Israel hona direng mo. Aya he Mafilistine a go nyala mosadi bona teng. Lebaka la hae ne le go fela ho etsa ba mo thabisa ba mo kgahlisa, mme he a etsa seo batswadi ba hae ba etsa seo a na se kopile ba le mo kopela mosadi mo a mo nyala he ba mosadi wa hae. Empa ka mora nakonyana fela e kgutshwane e seng telele fela ba rohana le mosadi wa hae, ba qeteletse ka hobane ntho e mpe e latela e nngwe hape e mpe. A tloha hape a ya moo Mafilistine hape a fumana kgarebe hona teng e bitswang Delilah. Ha sa fumana kgarebe e bitswang Delilah, ya ba jwale Delilah ba mo eka hobane Mafilistine ba ntse ba batla hore ba lo bolaya ma-Israel ka mane. Ya ba ho Delilah mo botsa hore o kgona jwang matlana wa nka ka ya makana hore o lwantshe batho o le mong, o kgaole dithapo o le mong, o bolaye dintho o le mong, o bolaye ditau o le mong, o bolaye batho ka mohlare wa tonki o le mong, wa nka kae matla ao.
ya ba ntsa mothetsa mehlena le mehlena. Kgetlo lena la ho qetela ya ba o mbojwetsa nnete, ya ba Philistine ya tla a fihla a mo tshwara le ona le la o sa mo etsang a mo kutile moriri, ya ba o wa mbojwetsa hore he ba Philistine ke ya Samson la khara bo phapa a go ba le a sa go tseba hore o tla ba tshwara ka dipotomane tsa hae sefontshwane sa na ba lahlela kwa. Ya ba Philistine bona matla a sa le siko, ba matla a hae a fedile ka baka la bana o la a ske a mamela ditaba tsa ntate Morena Modimo a etsa seo a reng se tsebang se a mo thabisa. Ka bokgutshwanyane jwalo ka ha ke la ka re besa rona e kgaolong ya boraro, qetellong mane ho yena hore o reng motho e mane o batla monyala banene o tsa wa mo thabisa. Ho na le ntho tse ngata bana ba ka, tse ngata bophelong tse ka re kgahlisang, tse ka re thabisang. Dipina tseo re di mamelang, dintho tseo re di shebellang, dijo tseo re di jang, bana re fela di etsang di a re thabisa. E re ha batswadi ba rona ba re ba kgalemela mosadi ngwanatu ha o etse tjena e be wena o tswa o etsa fela hobane ke di thabisa. Jwale Morena Modimo o na le dintho tse leng hore ke tsona tse mo kgahlisang, tseo re tlamehileng hore re di etse hobane ngwane e mong le e mong, motho e mong le mong lefatsheng Morena Modimo o tlisitse lefatsheng ka morero, o na le merero ka rona bophelong. Jwale tseo batswadi ba rona beo ntate Morena Modimo a re kadimileng bona hore e be bona ba hodisetsang tshabone le ratong la hae, ha ba re tataisetsa ho lokeng hwa ntate Morena Modimo ha re ba mameleng. Ke tlo tla ke le hopotsa ditaba tsena tsa rona ka pina. Ho na le pina e ne re bina ha re ntse re etsetsa bana ba bang di-Bible story ba lekanang le lona. Ho thwe ke hana lebitso hobane e telele fela ho ba e re, be careful little eyes what you see, so be careful little eyes what you see, for the Father up above is looking down in love, so be careful little eyes what you see, so be careful little ears what you hear, so be careful little ears what you hear, for the Father up above is looking down in love, so be careful little ears what you hear, so be careful little mouth what you say, so be careful little mouth what you say, for the Father up above is looking down in love, so be careful little mouth what you say, so be careful little arms what you do, hands, so be careful little hands what you do, so the Father up above is looking down in love, so be careful little hands what you do, so be careful little feet where you go, so be careful little feet where you go, for the Father up above is looking down in love, so be careful little feet where you go. Jwale le lona he le itlhokomeleng tseo le di shebellang, tseo le di etsang, tseo le di jang mo le yang hona teng. Haeba ke mo Morena Modimo a sa kgahliseng hona teng, le tsebe hore ha la tlameha le hona teng. Jwale ntate Morena Modimo a le hlohonolofatse, le be bana ba mamelang, le bane bana ba utlwang dikgalemelo le ditataiso tsa batswadi. Ha re kwaleng ka thapeng. Morena ya Modimo ya matlaohle, ha o leboha hape ntate ka pale ena e o re hopotsang hore ka mehla le matsatsi re tlamehile hore re ikobele batswadi, re ikobele molao wa hao, re tsebe hore re mamele, re tle re tsebe hore ba bana ba kgahlisang mahlong a hao. E ba le rona ha jwale ba o hlohonolofatse bohle ka lebitso le matla la Morena le Mokristo wa rona Jesu Kriste. Amen. Happy Sabbath. Re a leboha Aunty Pulane, re a leboha ka nnete ka thuto e monate eo re fileng yona.
Re a leboha auntie Pula, re a leboha. E etsa feedback e ntshwarele mmohi e motle. Nako ena ke nako eo re fihlileng pheletsong ya thuto ya rona ya hoseng hona, e leng thuto ya bana le mmino. Re lebohile mmohi e motle ha o bile karolo ya nako ena, empa wa tseba hore ka mora metsotso fela e mmedi re qala thuto e kgolo, e leng program ya rona ya letsatsi ya batho ba baholo. So o ska ba ya hole, video ena e ya emisa, e ya fella, but in 2 minutes ho qala e ntjha. Ho fihlela ka nako hape a re teana Morena Modimo a dule a ntse a o hlonolofaditse. Amen.